Un temps était où, d'un pas puissant et assuré, nous entrions dans le monde. Le doute cruel ne troublait point alors notre jeune esprit. Tels des enfants, nous avions foi en la science et le bonheur, en la vérité et les hommes. Intrépides à toute tempête, nous exposions notre poitrine. Fièrement, nos rêves nous appelaient à vivre pour autrui, à le servir, et tous ardemment nous souhaitions ne point vivre en vain. Nous pensions, le temps est proche où nous répandrons partout la lumière, où du poids de ses fers, nous délivrerons l'idée enchaînée, où telle une aube miraculeuse brilleront partout sur la terre la liberté, l'honneur, la vérité, la science et le travail noble et sacré. Nous nous mettions en route avec le désir d'être utiles et peu à peu, nous parvenions au terme de notre carrière. Nous marchions avec honneur et du commencement jusqu'au crépuscule de nos jours, pour nous résonnait la voix de l'idéal, en avant pour le monde et pour les hommes. Mais depuis longtemps, ces années se sont envolées. La vie suivait son cours monotone. Et avec le passé, nous ne sommes à jamais séparés. Nous vécûmes d'une autre vie. Nous oubliâmes nos aspirations. Tels des songes, elles passèrent pour nous, et nos rêves d'antan nous semblent étranges et ridicules. Nous entrons dans le monde en négateurs universels, son désir d'être utile. Notre rire vulgaire est prêt à bafouer, sans comprendre tout ce qui est lumière. Nous traitons le sentiment de préjugé, et notre sein renferme un enfer de doute. À l'art, nous arrachâmes sa couronne d'or, et nous enseignîmes la débauche. Éclaboussant dans la fange du dédain les âmes qui sont fortes encore, nous traversons la vie, à la sainteté, à tentant d'une main hardie. Réveille-toi donc, toi, au cœur de qui sont vivaces encore les aspirations des jours meilleurs et lumineux, toi qui n'as point étouffé en ta poitrine les généreux élans. En avant, vers l'aube de science, luttant contre les ténèbres épaisses de la nuit, vaincu sera la terre brille de nouveau l'éblouissante lumière. Il est des souffrances plus horribles que la torture elle-même. C'est l'angoisse des nuits sans sommeil, les affres des élans vigoureux, mais vains, de l'esprit hors des lourdes entraves. Terribles sont ces instants d'orage intellectuel. La pensée s'engourdit après un long combat, et dans la poitrine, aucune larme réconciliée, aucune bienfaisante prière. Le mystère menaçant et éternel torture l'esprit fatigué par la lutte. Et toute la vanité des hypothèses et des rêves, en une torture angoissante, meurtrit l'âme. Tu serais heureux de les fuir, mais où courir? Oh, ils ne laisseront point de repos et, insidieusement, ils s'insinueront dans l'âme, tel un voleur. En un cauchemar, ils s'appesantiront sur ta poitrine. N'importe où tu seras, ils ne t'abandonneront point et, par une inféconde tristesse, ils dessécheront ton corps, si tu ne sais point te leurrer ou d'un seul coup en finir avec la vie. Notre génération ne connut point l'adolescence. La jeunesse est devenue un conte des années envolées. En notre temps de bonheur, la pensée empoisonne l'essor des énergies premières et la floraison des premiers sentiments. Qui d'entre nous aima, au milieu de l'univers entier? Qui ne renia point ses dieux? Quelle âme ne fut point accablée en un découragement servile? Qui ne jeta point son bouclier devant l'ennemi? La sénilité envahit nos cœurs presque dès le berceau. L'incrédulité nous torture. Le spleen nous ronge. Le désir passionné lui-même, c'est inconnu. Et même nous haïssons dans l'ombre. Oh, malédiction au sommeil qui tue en nous les forces, de l'air, de l'espace, des discours enflammés, afin de vivre pour la vie et non pour le sépulcre, de tout le battement des nerfs, de tout le feu de la passion. Oh, malédiction orale de l'impuissance servile. Nous ne réparerons plus l'abattement des jours morts. Enflammez-vous, regard, déployez-vous, aile, poitrine palpitante, soulève-toi en un essor.
Au travail, solidairement, en guerre contre le vice, le cœur avec le cœur fraternel, la main dans la main, afin que nul ne puisse proférer en un reproche. Que n'ai-je vécu aux siècles écoulés? Il est un sombre abîme, celui de la négation. Devant lui, ne baisse point tes yeux effrayés, et avec fermeté, le flambeau de science à la main, descend dans les froides et mornes ténèbres qui errent en lui. Devant toi, tu rencontreras bien des horreurs, et tu briseras à jamais bien des illusions lumineuses. Et peut-être bien des fois courbant la tête, tu maudiras sombre l'instant de ta naissance. Mais ne crains point, descends jusqu'au fond, sans lassitude, oublieux du luxuriant éclair printemps qui règne en fleurs au-dessus de toi, de la vie qui bruisse, se jouant de la foule qui se meut et du flot qui murmure. Et voici, déjà tu es au fond. Comme elles sont tristes, comme elles sont désolées, les parois de roches noires qui s'élèvent alentour, comme les ténèbres sont profondes, les ténèbres de plomb du tombeau. De jour en jour, il devient plus difficile de respirer et de combattre. Les lâches amis sont si prudents en amitié, les adversaires déshonnêtes ne se lassent point de torturer. Les belles paroles sont si semblables à des fantômes, si mensongères,